Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Я көбіңіз Марат Оралғазиннің қызы лайықты көретін боларсыздар. Я маған осы Кешаның әзілдері қатты өтеді, я реально вот. Кәдімгі без этого білесің, кәдімгі табиғи білесің, да? Соған Кешаның кез келген әзілдері маған қатты өтеді. Я сіздер комментарий жазып кетіңіздер, я кәдімгі рахаттанып қарайсың. Осы қызы лайықты мен шыны керек Кеша үшін қараймын. Я енді қай қонақтар келеді ол үшін де қараймын. Иә, Кешаның әзілдері өте кәдімгі күшті өтеді. Иә, сіздер комментарий жазып кетіңіздер. Иә, сіздер оның әзілдері маған да сіздің комментарияларыңыз қызық. Иә, сізге оның әзілдері қалай ол жалпы?